Muri urwo rwandiko, izo mpunzi z'Abarundi ziri mw'ikambi ya Nduta bashikiriza ko ubu bari mu kangaratete, umubabaro n'agahinda bidashobora gusigurwa neza n'amajambo kubera agatotezo gakabije bamaze igihe bakorerwa na leta ya Tanzania. Izo mpunzi ziri mw'ikambi ya Nduta zivuga ko ubuzima zibayemwo mu makambi y'impunzi bubabaje kandi butubahiriza agateka ka zina muntu. Aho kubakingira, bavuga ko bahohoterwa, bagafatwa nk'aho atagaciro bafise. Izo mpunzi zishikiriza ko zikubitwa cane, zigaterwa ubwoba, zigahohoterwa mu buryo bwinshi, yaba mu majambo zibwibwa, eka mbere hakaba hageze n'aho zikubagurwa, aho nko kuri uyu wa gatandatu uheze no kuri uyu wa Mungu impunzi nyinshi zakubiswe bikomeye zirakomereka, nk'aho ubuzima bwazo ataco buvuze, nk'uko zibandanya zibishikiriza. Ku bw'izo mpunzi, ivyo bifatwa nko kurenga ku mategeko mpuzamakungu akingira agateka ka zina muntu n'impunzi, harimwo amasezerano yo mu 1951 yerekeye impunzi hamwe n'itegeko ribuza gusubiza ku nguvu impunzi ahantu ubuzima canke umutekano wabo bishobora gushirwa mu kaga. Izo mpunzi zivuga ko bategekwa gusubira mu Burundi, igihugu bahunze kubera guhigwa, ubwicanyi n'umutekano muke ukomeye, bakaba babwirwa kenshi bati: "Nduguruye twamugina, subira iwanyu, ndugaye twamugina." Izo mpunzi zisaba zishimitse ishirahamwe mpuzamakungu ONU, amashirahamwe mpuzamakungu atabara imbabare, abaharanira agateka ka zina muntu hamwe n'ibihugu vyose vyubahiriza ubutungane n'iteka rya muntu ko botabara n'ingoga izo mpunzi zigakingirwa, hakaba kandi n'amatohoza yigenga ku vyaha vy'ihohoterwa ry'agateka ka zina muntu muri ayo makambi y'impunzi z'Abarundi ari ku butaka bwa Tanzania. Ikindi basaba ni ukwemeza ko ata mpunzi izosubizwa ku nguvu ahantu batizeye umutekano wazo, gusubizwa agateka, umutekano n'ubuzima bubereye izina kiremwa muntu. Izo mpunzi zigira ziti: "Nduguruye twamugina, turabinginga ntimuzorindire ejo. Kuri benshi muri twebwe ejo hashobora kutabaho. Ndugaye twamugina." Ku bw'izo mpunzi, ngo amakungu ntiyari akwiye kuguma mu gacerere mu gihe abantu bariko barapfira ahantu hari hagenewe kubaha ubuhungiro.